A bore da, croeso cynnes I chi i'r oedfa. Bore yma, croeso arbennig os chi'n ymweld â ni fel rhan o wyl yr eglwys newydd. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni ar fore Sul. Emyr ni yn yr oedfa bore yma ac ar ddiwedd yr oedfa, cofiwch aros am baned yn y stafell gefen fan hyn. Mae rhywbeth I fwyta a cyfle I mwynhau cymdeithas pellach gyda'n gilydd. Mae'n ysgol Sul ar ddiwedd yr oedfa hefyd, ar ôl hynny, am tua 11:15 i'r plant ag yr oedolion. Ac yna, yn ystod yr wythnos, mae'n nifer o weithgareddau I gofio amdano, nos Fawrth, mae cwrdd gweddi am 7:45. Nid fan hyn, ond gan bod ni'n ddydd Mawrth cynta'r mis, ni'n cyfarfod yn nhau pobl gwahanol, bydd fwy o fanylion am hynny maes o law. Ac yna dydd Mercher, bore dydd Mercher, paned y sgwrs am 10:30. Cyfle eilad fan hyn, nos Iau am 8, I drafod emynau gyda Wyn a gwaith Mair Lina Davies yn benodol. Cofiwch am hynny, mae hynny'n rhan o wyl yr eglwys newydd hefyd. Ac yna, yna weithgareddau dy Gwener sy'n rhan o'r wyl. Mae'r bore coffi fan hyn am 10 y bore. Ac yna clwb celf I blant ysgol gynradd ac uwchradd fan hyn am 4:30. A bydd cyfle yn ystod y clwb celf yna I greu celf wedyn fydd cael ei arddangos. Fi'n meddwl fan hyn yn yr oedfa bore Sul nesaf. Ac hefyd fi'n meddwl yn y ffaith sy'n cael ei gynnal ar y comin dydd Sadwrn nesaf. Cofiwch am hynny. Mae yna daflen gyda'r holl weithgareddau yr wyl. Os chi'n gallu nhw ar daflen ar y blaen fan hyn. Cofiwch ni yna, fi'n gweld bod nifer o'ch chi wedi gwneud yn barod, ond os chi'n gallu bod y gymorth yn unrhyw un o'r weithgareddau yr wyl, please, rhowch wybod fel bod ni'n gallu casglu tîm at ei gilydd. Ac yna, ar gyfer y Sul nesaf, gyda oedfa ar y thema ein cymuned, mae yna gardiau fan hyn ar y blaen, eto ar y bwrdd yn y blaen, gyda manylion gweithgareddau gwahanol yr eglwys ar y cefen I ddosbarthu ymhlith cymdogion, cydweithwyr yn y gymuned. Felly cofiwch mynd ambell un o'r rhain gyda chi a I ddosbarthu nhw. Hefyd, cwbl o bethau ychwanegol. Mae Tabernacl Resolven, mae rhai o'n i'n nabod rhai sy'n addoli fyna yn dda. Mae Emyr fyna wedi danfon neges I fi nodi bod na 10 mlynedd ar hugain ers nhw gychwyn cyfarfod i'n adeilad presennol nhw ac maen nhw'n cael oedfa ddiolchgarwch, oedfa ganu emynau yw ar orffennaf yr 11 sef wythnos I ddydd Gwener am 6 yr hwyr. Felly, os oes diddordeb ydych chi yn hynny. Ac yna, mae yna dyflenni ar y blaen hefyd, bellach mlaen yr haf ar gyfer y gynhadledd yn Aberystwyth fydd yn mis Awst. Hynny yw, allwch chi gymryd copi o hynny os ych chi'n dymuno. Dyma'r Sul ola ar gyfer casgliad y mis, a mae'r casgliad yn mynd y mis yma at waith mudiad Efengylau Cymru. Dyna'r coeddiadau. Neu ni ddechrau yr oedfa yn iawn a troi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. O Dduw, ni'n diolch I ti bod ni nawr yn troi at yr un sydd yn arglwydd bob peth. Ni'n ymwybodol bod ni yn trefnu y gweithgareddau gwahanol. Ond mae ti sydd yn sofran yn dduw ar y cyfan oll. Ac arglwydd felly ni'n dod o'th flaen di i'th addoli di, I roi I ti ar hwn wyt ti'n ei heiddi. Ac yn diolch I ti bod ti ddim yn dduw sydd yn bell I ffwrdd, ond sydd wedi dod yn agos ato ni. Ti wedi datgelu trwy'r air di, ond hefyd yn bennaf trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, ni'n diolch I ti bod ddim yn unig wedi dod I ddysgu, ond I roi ei hun yn aberth troso ni. Ac arglwydd, felly ni'n dod
yn ymwybodol o'n methiannau ni, ond yn dod yn ei lwyddiant e, ac yn pledio i fywyd perffaith a'i gyfiawnder e droson ni bore yma. Arglwydd ni'n diolch ti bod ti'n ddew sydd yn hoffi maddau. Ac felly ni'n dod yn hyderus at orsedd gras ac yn gweddi am dyfendith di ar Emyr wrth y fe'n harwen ni, am dyfendith di arno ni wrth i ni addoli ac ymateb a gwrando. A ni'n gweddio trwy'r ysbryd glân i ni di ddangos mwy o Grist i ni, ac i helpu ni fod yn ifydd iddo fe, yn ffyddlon iddo fe, ac i ymateb mewn ffydd i'r arglwydd Iesu Grist. O Dduw, bydd gyda ni felly, trwy gyrha wrthon ni, a derbyn ni yn enw ac yn heifiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn efo'n gilydd, un o'r emynau fwyaf enwog sydd gyda ni yn y Gymraeg. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, twysog bywyd pur yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano, pwy all beidio a threithi ei glod. Dyma gariad nad a'n angof, tra bod nefoedd wen yn bod. Na ni sefyll i ganu dyn gilydd. Fel oedd Rodri'n sôn yn y coeddiadau, ni'n neud lot yr wythnos yma gyda gwyl yr Eglwys Newydd, a yn swyddogol dyma yr oedfa Gymraeg ar gyfer yr wyl. A ni'n trio meddwl felly, beth fyddai'n addas i rannu gyda chi y bore yma? Beth byddai'n addas ar gyfer gwyl fel hyn?
Ac o'n i'n meddwl, wel, mae gwyl yn rhywbeth ni'n dathlu, felly mae eisiau bod yn rhywbeth berthnasol i hynny. Mae gwyl yr eglwys newydd a Tom Gwynlais, mae'n cyfleu'r syniad o fywyd yn dydy, y bywyd lleol. Felly ni eisiau meddwl am rhywbeth yn ymwneud â bywyd. Ond hefyd, yn ystod yr wyl, mae pobl yn mynd i gael cyfle i ddangos pwy ydyn nhw. Mae yna grwpiau cymdeithasau mynd i roi pitch mewn ffordd a dangos dyma pwy ydyn ni, dyma beth i ni'n sefyll drosti. A felly, o'n i'n trio meddwl, wel, lle allwn ni droi yn y Beibl sy'n cyfuno'r pethau hyn? A felly, fi eisiau ni droi bore yma at Ioan pennod 10. Ac yn Ioan 10, ni'n mynd i weld yn sicr reswm i ni ddathlu y bore yma, ni'n mynd i glywed am fywyd y bore yma, ac yn mynd i weld yr hyn i ni fel eglwys, ac i ni fel Cristnogion yn ei gredu ac yn sefyll drosti. A felly fi'n mynd i ddarllen o yr Efengil yn ôl Ioan pennod 10 ac adnodau 1 i 21. Dyma air Duw. Yn wir, meddai Iesu, rwy'n dweud wrthych, Lleidr ac ysbeiliwr yw'r sawl nad yw'n mynd i mewn trwy'r drws i gorlan y defaid, ond sy'n dringo i mewn rhywle arall. Yr un sy'n mynd i mewn trwy'r drws yw bugail y defaid. Mae ceidwad y drws yn agor i hwn, ac mae'r defaid yn clywed ei lais, ac yn ta'n galw ei defaid ei hun wrth ei henwau ac yn ei harwain hwy allan. Pan fydd wedi dod a'i ddefaid ei hun i gyd allan, bydd yn cerdded ar y blaen a'r defaid yn ei ganlyn, oherwydd ei bod yn adnabod ei lais ef. Ni chanlynant neb dieithr byth, ond ffoi oddi wrtho, oherwydd nid ydynt yn adnabod llais dieithriaid. Dywedodd Iesu hyn wrthynt ar ddameg, ond nid oeddent rwy'n deall ystyr yr hyn roedd yn ei lefaru wrthynt. Felly dwedodd Iesu eto, yn wir, rwy'n dweud wrthych, mae fi yw drws y defaid. Lladron ac ysbeilwyr oedd pawb a ddaeth o'n blaen i, ond ni wrandawodd y defaid arnynt hwy. Mae fi yw'r drws. Os dawr rhywun i mewn trwo fi, caiff ei gadw yn ddiogel. Caiff fynd i mewn ac allan a dod o hyd i borfa. Ni ddaw'r lleidr ond i ladrata ac i ladd ac i ddinistrio. Rwy fi wedi dod, mwyn i ddynion gael bywyd, a'i gael yn ei holl gyflawnder. Mae fi yw'r bugail da. Mae'r bugail da yn rhoi ei einioes dros y defaid. Mae'r gwas cyflog nad yw'n fugail nac yn berchen y defaid, yn gweld y blaidd yn dod ac yn gadael y defaid ac yn ffoi. Ac mae'r blaidd yn ei hysglyfio ac yn ei gyrru ar chwal. Mae'n ffoi am mai gwas cyflog yw ac am nad oes ofal arno am y defaid. Mae fi yw'r bugail da. Rwyf yn adnabod fy nefaid, am defaid yn fy adnabod i. Yn union fel y mae'r tad yn fy adnabod i, a minnau yn adnabod y tad. Ac rwyf yn rhoi fy einioes dros y defaid. Mae gennyf ddefaid eraill hefyd, nad ydynt yn perthyn i'r gorlan hon. Rhaid i mi ddod ar rheini mewn, ac fe wrandawant ar fy llais, yna bydd un praidd ac un bugail. Mae'r tad yn fy ngharu i, oherwydd fy mod yn rhoi fy einioes i'w derbyn eilwaith. Nid yw neb yn ei dwyn oddi arnaf, ond mae fi ohono fy hun sy'n ei rhoi. Mae gennyf hawl i'w rhoi ac mae gennyf hawl i'w derbyn eilwaith.
Hen ag efais yn orchymyn gan fy nhad. Bu ymraniad eto ymhlith yr Iddewon o achos y geiriau hyn. Roedd llawer ohonynt yn dweud, mae cythrael ynddo, mae'n wallgo, pam rydych yn gwrando arno? Roedd eraill yn dweud, nid geiriau dyn a chythrael ynddo yw'r rhain. A yw cythrael yn gallu agor llygaid y deillion. Amen. Diolch i Dduw am ei air. A mae Gwydio mynd i ddod ymlaen nawr ac rhoi stori i'r plant. Diolch. Na ti. Da iawn. Nawr, oedd Emyr yn darllen fyna nawr am bugail. Nawr, beth yw bugail? Beth yw job bugail? Chi'n gwybod beth yw job bugail? Da iawn. Gofalu am defaid. Pam bod angen rhywun i ofalu am defed? Ie, mae defaid, nath Emyr sôn falle, mae defaid lle bod bach yn dwp. A mae angen rhywun i ofalu ar ei golau nhw. Achos heb i rhywun ofalu ar ei golau nhw, newn nhw fynd bob man dros y lle i gyd, i lefydd mwyaf peryglus a twp, ond dyn nhw ddim yn deall. Ond hefyd, mae angen i fi gael edrych ar ôl y defyd. Mae nhw'n aml yn cael trad tost, os yw'r tywydd yn mynd yn lib. Felly mae'r bugail yn trin traed y defyd. Wedyn, beth arall mae bugail gorfod wneud? Cneifio y defyd, pan mae'r gwlân yn mynd yn rhy fawr, neu weithiau, gwedi. Da iawn. Ymladd rhag anifeiliaid eraill. Nathon ni, oedd y darlleniad yn sôn am bleiddiaid. Ac yn adeg amser Iesu Grist, oedd y bugail fyna i warchod y defyd rhag y bleiddiaid oedd eisiau lladd y defyd. So oedd y bugail yn bwysig ac yn ofalus o'r defaid, yn trin nhw, yn gofalu amdanyn nhw, ac yn sicrhau bod nhw'n cael bwyd. Ac adeg Iesu Grist, oedd y defyd, yn wahanol i Gymru, oedd y defyd yn dilyn y bugail. Oedd y bugail yn y blaen, a bydd y defaid yn dilyn y bugail. Pam bod nhw'n dilyn y bugail? Pam bod nhw'n rhedeg i ffwrdd? Da iawn. Ond nhw'n adnabod llais y bugail ac yn gwybod, os nhw'n ni stico gyda fe, byddwn ni'n oce. Nawr, oedd Iesu Grist yn dweud, achos na beth oedd Emyr yn darllen, oedd geiriau Iesu Grist. A nath Iesu Grist dweud, fi yw y bugail da. Nawr, oedd Iesu Grist efo defyd? Beth oedd job Iesu Grist? Ac yn sair coed. Oedd e ddim efo defyd, so pan mae Iesu Grist yn gweud, fi yw y bugail. Fi yw y bugail da. Am be mae'n sôn? Achos oedd dim defyd gyda fe. Pwy oedd Iesu Grist yn sôn amdano pan oedd e'n gweud defaid? Da iawn, Oedd Iesu Grist yn rhoi rhath o darlun. Sgen i ddim defyd, ond fi eisiau chi ddeall nawr, chi yw'r defyd, pobl. Ac i ni fel pobl, ni'n dieddol o fynd i llefydd mwyaf twp. A mae Iesu Grist yn dweud, fi yw y bugail da. Dewch ato fi, mae'n gweud. Bydd bobl eraill yn gweud pob math o bethau. Mae Iesu Grist yn gweud, dewch ato fi. Fi yw'r bugail da. Fi'n caru defaid fi. Yn y wlad yma, mae pob dafad i ni, bydden nhw gyd yn edrych yr un peth. Ond mae ffarmwr by bugail yn aml yn rhoi stamp ar defyd i ddangos un fi yw hwn. Pa stamp byddwn ni'n rhoi os bydde gen i defyd, pa fath o stamp byddwn ni'n rhoi? Hwn byddwn ni'n rhoi. Byddwn rhoi stamp yna. Beth yw hwnna? Da iawn, Gwydio Lewis. Defyd fi nhw. Defyd pwy bydde rheina? Emyr James, neu Elsie, neu Elizabeth James, neu Elliw Jones.
So bydde rhaid cael rhywbeth special ar hwnna i ddangos pwy yw e. David, pwy yw hwn? Ie. I chi, mam. Catrin Gardner. David, pwy fydde rhain? Pwy? O, ie. Andy Gardner. Ond dim na pwy ni'n meddwl amdano. Falle dylen ni'n rhoi anti. Pwy sy'n berchen David yma? Manda, o. Yn yw, bydden ni roi stamp. David ni yw'r rhain. Chi'n bod, dyw Iesu Grist ddim yn rhoi stamp. Achos mae'n abod bob un o'i David, Mae Iesu Grist, gwrandewch ar hwn, mae Iesu Grist yn abod fi. Mae'n gwybod am enw Gwydion. Mae Iesu Grist yn gwybod, adnabod, Rhodri, Anwen. Mae'n abod Rhian, mae'n abod Catrin, Leri. Mae'n abod ni wrth ein henwen. A mae e'n dweud, fi'n caru chi. Dilynwch fi. A mae'n mynd i ofalu ar ein golau ni. A fi eisiau chi, os byddwch chi'n mynd o gwmpas, bob un o'r bobl yma sydd fan hyn sy'n Gristnogion, wedi achub trwy ras, bydden ni gyd yn dweud, dyma bugail da. A fi eisiau cymeradwyo hwnna. Fi eisiau gweithio chi, dilynwch fe. Gydwch ni weddio. O Dduwyn Tad, i ni diolch i ti am Iesu Grist. Diolch fod e'n fugail da, ac o arglwydd yn Duw, ni'n gweddio y bydd bob un ohono ni yn dod trwy'r drws yn mynd at Iesu Grist ac yn dod i wybod amdano fe fel y bugail personol i ni, fel y bugail da o arglwydd. Ni'n diolch i ti am Iesu Grist. Go arglwydd yn gweddio byddwn ni gyd yn dod i allu dweud mai fe yw ein bugail da ni. Derbyn ni yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr, dewch yn ôl. Am ddioddefaint Calfari. A mae'r ail bennill yn dweud hyn, bîm ar goll, ond Crist am cafodd. Do, yr oen grwydredig bell, yn wedi crwydro fel defaid, ond cododd fi am dwyn yn dyner eilwaith at y llwybr gwell. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu dyn gilydd.
ni weddio gyda'n gilydd. Nawr ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti am yr darlun yma sydd yn ymddangos mor aml yn y Beibl, ein bod ni fel defaid a dy fod ti o Dduw fel bugail. Ac arglwydd, i ni'n gallu gweld yn syth mor addas yw'r darlun yna. Ein bod ni fel defyd yn aml yn gallu wneud pob math o bethau ddigon ffôl, os y'n ni'n onest arglwydd. Ac i ni angen rhywun i'n gwarchod ni, rhywun i ddarparu ar ein cyfer ni, rhywun i'n bugeilio ni. Ac arglwydd, i ni'n diolch. I ni'n diolch felly am eiriau'r arglwydd Iesu Grist y bore yma. Mae fe yw'r bugail da. I ni'n diolch fod gennym ni un sydd wedi dod, fel brenin ac fel bugail mwyn ein harwain ni. I ni'n diolch fod wedi dod i ddarparu ar ein cyfer ni ym mhob ffordd. Ac yn diolch fod wedi dod i roi ei fywyd dros y defaid. Arglwydd, does na ddim cariad mwy na hyn, arglwydd. Ac i ni'n diolch felly am gariad yr arglwydd Iesu Grist. A arglwydd yn union fel mae defaid yn clywed llais y bugail ac yn dilyn, arglwydd, i ni'n gweddio y bore yma. A byddwn ni, trwy dy air di, wrth i'r Beibl bore yma gael ei ddarllen ac wrth iddo fe gael ei esbonio arglwydd, ni'n gofyn y byddwn ni yn clywed llais y bugail, llais yr arglwydd Iesu Grist yn cyffwrdd a'n calonau ni ac yn gweithio yno ni, os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n diolch i ti y bore yma am yr ardal hon, yr eglwys newydd a thon Gwynlais, arglwydd. Ni'n diolch i ti am y ddinas hon, dinas Caerdydd. A ni'n diolch i ti am yr cymunedau sy'n bodoli. Ni'n diolch i ti am y bobl sydd yma. Ac Dad, i ni yn gweddio nawr dros ein pentref a'n dinas ac yn gofyn arna ti i fendithio arglwydd, i fod yn garedig ac yn drigarog wrth yr ardal hon. Arglwydd, mae yna gymaint o resymau i ddathlu ac gymaint o bethau da i'w mwynhau ac i'w canmol yma yn lleol. A Dad, ni'n diolch amdano nhw. Yn gweddio wneud i warchod mewn ffordd arbennig a bendithio mewn ffordd arbennig iawn, os gweli di fod yn dda. Ond arglwydd, i ni'n gwybod mae'r angen mwyaf yn y gymuned hon, yr angen mwyaf yn ein dinas ni ac yn ein gwlad ni yw amdano ti dy hun. Ac arglwydd felly ni'n gweddio, bydde di yn gweithio trwy dy bobl, gweithio trwy ni bore yma, trwy dy eglwys di, ni'n gweddio a wneud i ddefnyddio dy bobl di mwyn rhannu'r newyddion da am yr arglwydd Iesu. I ni eisiau fwy o bobl i glywed am y bugail da. Arglwydd, ro gyfleuon felly. Hyd yn oed yn ystod yr wythnos nesaf hon, i bobl i glywed llais yr arglwydd Iesu Grist yn galw arnyn nhw. Arglwydd, achub, os gweli di fod yn dda. Dad, clyw yn gweddi ni felly. Ni'n gofyn y bydde di'n dod yn agos ato ni yn awr, yn yr oedfa hon. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. O ganwn ni eto efo'n gilydd rhif 201 yn y llyfr Emyr.
2, dim 1. Iesu, ei hunan yw fy mywyd. Iesu yn marw ar y groes. Y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angau loes. Gwallter anherfynol ydyw meddu deiar da na dyn. Colled ennill popeth arall. Ond ni enillir dy hun. Nawr ni sefyll i gamu. Eisiau chi ddychmygu am funud person, ac maen nhw'n mynd ac wrth nhw gerdded lawr y stryd, mae eisiau bwyd arnyn nhw, ac maen nhw'n gweld siop ffrwythau, a maen nhw'n mynd i fewn, a maen nhw'n dewis oren fawr, hyfryd, ac maen nhw'n bwrw ati, maen nhw'n dechrau pilo'r croen, a maen nhw'n bwyta'r croen. Bita'r croen, chwerw yna i gyd, ac yna taflu'r canol yn y bin. Yna maen nhw'n cario ymlaen, a maen nhw'n dod i cinema, ac maen nhw'n meddwl o'i hyn, allai fwynhau mynd i'r cinema, felly mewn â nhw, a maen nhw'n dewis y ffilm, a maen nhw'n ffindo'r sgrin, a maen nhw'n eistedd lawr, a maen nhw'n gwylio yr hysbysebion, yn gwylio'r trailers i gyd, am faint bynnag yw hanner awr, ac yna maen nhw'n codi ac yn gadael, cyn bod y ffilm yn dechrau. A na fe, maen nhw wedi blino nawr, felly nôl â nhw adre, a maen nhw'n cyrraedd y tŷ, a maen nhw'n mynd lan i'r stafell, maen nhw'n tynnu dillad yn gwisgo'u pyjamas amdanyn nhw, maen nhw'n cerdded heibio yr king-size memory foam mattress, mewn i'r bathroom, yn dringo mewn i'r bath, ac yn cwmpo i gysgu. Be bysach chi'n dweud wrth rhywun fel yma? Wel, mae'n siŵr byddwch chi'n trial egluro iddyn nhw bod nhw'n colli allan. A bod nhw rhywbeth fwy ar gael
Iddyn nhw, maen nhw rhywbeth gwell na'r pethau maen nhw wedi bod yn profi. Hynny, maen nhw ganol blasus i'r oren. Maen nhw ffilm i'w fwynhau. Maen nhw weli i gysgu ynddo. Dyna mae'r arglwydd Iesu Grist am i ni weld y bore yma. Dyna mae'r bugail da eisiau i ni glywed bore yma. Mae'n galw, mae'n dweud wrthyn ni'r bore yma, dilynwch fi achos mae gen i rhywbeth gwell na'r pethau chi wedi bod yn ei profi. Os oes Beibl dych chi, trowch at yr adran a ddarllenon ni yn Ioan 10, a falle, os ych chi ddim yn gyfarwydd gyda yr adran yma, falle bod yna rai pethau sydd yn swnio'n rhyfedd ac yn anodd i'w deall. Nawr, please peidiwch poeni. Okay? Chi ddim ar eich pen eich hun, a gweud y gwir yn adnod 6, ni'n clywed, dwedodd Iesu hyn wrthynt ar ddameg, ond nid oeddent hwy'n deall ystyr yr hyn roedd yn ei lefaru. Felly oedd y bobl oedd yn gwrando ar y pryd ddim yn deall yn iawn. Oedd angen help, oedd angen esboniad arnyn nhw. A ni ddim yn mynd i allu gweld popeth, okay? Mae'n adran gyfoethog. Allwn ni ddim mynd i fanylion am bopeth. Ond y prif bwynt yw hyn. Drychwch ar adnod y 10 ac 11. Ni ddaw'r lleidr ond i ladrata ac i ladd ac i ddinistrio. Rwy fi wedi dod mwyn i ddynion a gragedd wrth gwrs, mwyn i bobl gael bywyd, a'i gael yn ei holl gyflawnder. Mae fi yw'r bugail da. Mae'r bugail da yn rhoi ei einioes dros y defaid. Os chi'n deall be mae Iesu'n dweud fyna, chi wedi rili deall canolbwynt y testun yma, chi rili wedi deall canolbwynt neges y Beibl, chi rili wedi deall beth i ni fel eglwys yn sefyll amdano, a felly mae'n y reswm i'w ddathlu y bore yma. Achos mae Iesu yn cynnig bywyd yn ei holl gyflawnder. Felly, yr pwynt cyntaf a fi eisiau ni nodi yw hyn. Mae Iesu yn addo bywyd yn ei gyflawnder. Mae Iesu'n addo bywyd yn ei gyflawnder. Be sydd yn Ioan 10 yw cyfres o ddarluniau. Okay? Mae'r darluniau yma'n gysylltiedig, maen nhw gyd o fyd amaeth, byd y fferm, byd y bugail a'i ddefed. Ac ar y pryd, byddai'r darluniau yma i gyd wedi gwneud synwyr i'r gwrandawyr. Falle ni, fel pobl Caerdydd, bod nhw'n anoddach i'w deall. Mae Iesu'n sôn am ddefaid, a mae'n sôn am gorlan, mae'n sôn am ddrws, a ceidwad y drws, mae'n sôn am fugail a gwas cyflog a lladron ac ysbeilwyr a bleiddiaid a phob math o bethau eraill. A falle fel fi'n gweud bod yn teimlo'n overwhelming bron y bod. Ond be mae'r adran yma i gyd yn ceisio i ddysgu, fel fi wedi dweud yn barod, yw yr peth sylfaenol, canolog yma. Fod Iesu wedi dod mwyn i ddynion gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. Nawr, be mae hynny'n golygu? Be mae'n golygu i gael bywyd yn ei gyflawnder? Wel, yn syml iawn, mae'n golygu bywyd fel mae e fod. Y math o fywyd rydyn ni wedi cael ein creu ar ei gyfer. Dyna yw bywyd go iawn, ynddo fe? Yr hyn chi wedi'ch creu ar ei gyfer. Felly, i ddafad, beth yw bywyd? Wel, ni'n gweld e'n adnod 9, ynddo ni? Mae'n sôn am cael eich cadw, cael mynd mewn ac allan, cael dod o hyd i borfa. I ddafad, beth yw bywyd cyflawn? Wel, diogelwch a rhyddid a digonedd a gofal y bugail. Ond beth amdano chi a fi? Beth yw bywyd cyflawn i ni fel pobl?
Wel, mewn ffordd, mae Iesu'n crynhoi ein ni yn adnod 14. Mae'n dweud, mae fi yw'r bugail da. Rwyf yn adnabod fy nefaid, am defaid yn fy adnabod i. Yn union fel mae'r tad yn fy adnabod i, a minnau yn adnabod y tad. Beth yw bywyd go iawn? Beth yw bywyd yn ei gyflawnder? Wel, adnabod Duw. Bod mewn perthynas gyda Duw. Bywyd yn ei gyflawnder yw bywyd tragwyddol mewn perthynas gyda ein Duw. Mae'r Beibl yn dweud y peth anhygoel yma amdano ni. Mae Duw wedi creu y bydysawd, a mae wedi creu pob peth gan gynnwys defaid. Ond mae wedi creu ni yn special. Mae bywyd gennym ni, mae wedi rhoi bywyd i ni fel mae wedi rhoi bywyd i ddefaid a gwartheg a coed a phob math o bethau eraill, ond mae Duw wedi'n gosod ni fel pobl ar wahân. Mae'r Beibl yn dweud bod ni wedi cael ein creu ar lun a delw Duw, bod ni wedi cael ein creu yn debyg i Dduw, yn addas i fod mewn perthynas gyda Duw. A felly chi'n gweld, di ni ddim yma'r bore yma trwy hap a damwain. Ni wedi cael ein creu mwyn cael perthynas gyda Duw. So mae chi wedi cael y profiad yna. Fi'n wrth fy modd yn mynd i flea markets a junk shops a siopau elusen. A weithiau chi'n twrio trwy'r peth yma a chi'n ffeindio rhywbeth a mae'n chi'n methu gweithio mas beth yw e. Chi wedi cael y profiad yna? Mae'n rhywbeth, mae'n rhywbeth sydd wedi cael ei greu, dy ddim jyst i ymddangos, mae e yna, ond chi'n edrych arno fe a chi'n symud rhyw levers neu'n troi, a chi'n methu gweithio allan beth yw pwrpas y peth. Mae'n rhyw ddirgelwch. Mae lot o bobl yn mynd trwy bywyd nhw, a falle bod hwn yn wir amdano chi, a chi'n edrych ar eich bywyd chi, a mae'n ddirgelwch, fel, pam ydw i yma? Beth yw pwrpas hyn? Fi'n gwybod yn ddofn yn ynghalon, fi ddim jyst yma trwy siawns, nid just esblygiad sydd wedi achosi hyn i gyd. Mae'n fwy i fywyd, ond pam ydw i yma? Be mae Iesu'n dweud yw bod wedi dod mwyn roi'r ateb i ni. Mwyn i ni gael gwybod, mwyn i ni gael cyflawni ein pwrpas, mwyn i ni gael bywyd yn ei gyflawnder, cael ei nabod a fe yn ei nabod ni. Felly dyna'r peth gyntaf, dyna mae Iesu yn addo i ni, mae'n addo bywyd yn ei gyflawnder. Ond mae hynny falle'n codi cwestiwn i rai ohono ni. Y cwestiwn falle yw pam bod angen hyn? A felly'r ail bwynt fi eisiau ni nodi yw hyn, mae Iesu yn rhybuddio fod ein bywyd ni mewn perygl. Mae Iesu'n rhybuddio fod ein bywyd ni mewn perygl. A fi'n gweud, falle bod chi'n clywed y geiriau yma, roi fi wedi dod mwyn i ddynion gael bywyd, a chi'n meddwl, wel, dalman, fi yn fyw. Fi yma. Fi'n anadlu, mae'r meddwl yn gweithio, mae'r galon yn curo. Sut mae Iesu gallu cynnig bywyd i rywun sydd yn barod yn fyw? Yma, chi'n gweld mae Iesu'n sôn am fwy, nag yw e? Mae Iesu'n sôn am bywyd yn ei holl gyflawnder. Os yw Iesu'n gorfod dod i'r byd mwyn cynnig y bywyd yna, mae'n rhaid fod yna broblem, mae'n rhaid fod rhywbeth ar goll. Felly pam bod angen help arno ni? Wel, fan hyn mae'r darlun o bugail a defaid yn help, yn dydi, a mae Gwydion di cyffwrdd ar hyn yn y stori plant. Pam bod defaid angen bugail? Wel, o'n i eisiau nodi 3 reswm. Y reswm cyntaf yw achos mae
David yn cael ei hunan mewn i drafferthion. Okay, ni gyd, fi'n siŵr, di cael y profiad na ni'n gyrru yn y car mas yn y wlad ac yn sydyn iawn mae David yn y ffordd neu ar ochr y ffordd a chi'n poeni, o di yn mynd i gamu mewn i'r hewl. Neu chi'n mynd am dro i ben mynydd ac yna yn nghanol nynlle mae yna ddafod ac yn meddwl, lle mae hwn di dod? I bwy wyt ti'n perthyn? Beth i ti'n gwneud fan hyn? Mae David yn gwynebu problem arall yn dyn nhw, ail broblem, sef bod pethau yn trial bita nhw. Mae yna fleiddiad, wrth gwrs, mae yna llewod a mae yna anifeiliaid eraill sydd yn eu peryglu nhw. Ac yna trydydd problem sydd gan David yw bod pobl yn trial dwyn nhw. Mae lladron ac ysbeilwyr yn trial dod a'u cipio nhw. A mae hynny'n help achos mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni mewn ffordd fel darlun, mae gennym ni yr un problemau yn ein bywyd ni. I ni wedi cael ein hunan i drafferthion, ond do. Mae'r Beibl yn dweud bod ni i gyd wedi crwydro fel defaid, pob un wedi mynd ei ffordd ei hun, ac i ni wedi syrthio'n fyr o ogoniant Duw. Mae'r Beibl yn dweud bod ni wedi mynd, lle bynnag o'n ni'n meddwl oedd yn dda, y ffordd o'n ni'n meddwl oedd yn gywir, a ni, os ni'n onest, ni wedi gwneud mes o bethau. A felly, i ni'n gwynebu'r peryglon yma. Mae yna bethau yn y byd yma nawr sydd yn ymosod arno ni a mae yna beryglon yn gwynebu ni. Achos bod y byd yma wedi syrthio i bechod. Mae gennym ni elynion. Mae'r diafol a'r cnawd a'r byd i ni'n gwynebu pob math o beryglon, ond di ni, mae salwch a marwolaeth a trychinebau a'r rhyfel a'r holl bethau eraill hynny. Ac yna ar ben hynny, mae yna bobl sy'n trial ein dwyn ni. Wel, be fi'n golygu wrth hynny? Wel, mae yna bobl sy'n fel lladron ac ysbeilwyr. Maen nhw'n dringo mewn i rhyw ffordd arall, meddwl Iesu. A be mae'n golygu fyna yw hyn, mae yna bobl sy'n trial twyllo ni. Achos bod ni, fel David, wedi mynd ar goll, achos bod ni'n gwynebu problemau'r byd yma, mae yna bobl sy'n dod a maen nhw'n cynnig be maen nhw'n dweud yw'r atebion. Gnewch hyn, credwch hyn, mae eisiau chi fyw fel hyn a fydd popeth yn iawn, ond chi'n gweld celwydd yw e. Celwydd yw, ac os y'n ni'n credu nhw, ac os y'n ni'n dilyn nhw, os y'n ni'n mynd lawr y llwybr yna, mae'n arwain i ddistryw. Gael mynd i chi bore yma, nag ych chi'n teimlo fod yna rhywbeth ar goll. Nag ych chi'n teimlo bod eich bywyd chi yn anghyflawn. Ni yn fyw, mae pob un ohonyn ni gobeithio dal yn fyw bore yma, sy'n eisiau galw ambulance amdano chi, ond i ni dim ond yn fyw dros dro. Ychydig o amser i ni ar y ddaear yma, a ni'n chwilio am fwy achos ni wedi gwneud mes o'n bywyd ni, mae'n rhaid bod yna fwy. A mor aml ni fel plant bach yn chwarae gyda'r bocs yn hytrach na chwarae gyda'r anreg. Ni'n canolbwyntio ar pethau gwag a llanol. Falle bod yna bethau yn eich bywyd chi wedi bod yn byw ei mwyn nhw, yn gobeithio bod nhw'n cynnig yr atebion, yn cynnig bywyd cyflawn, ond dyn nhw ddim. Falle bod chi wedi edrych am gyfoeth y byd a poblogrwydd y byd, neu rhyw gyrfa penodol. Falle bod chi wedi chwilio am pleser trwy ryw, neu bwyd, neu enwogrwydd, neu teulu, neu crefydd, neu rhywbeth fel yna. Mae Iesu'n rhywbeth na, os chi'n dilyn unrhyw un o'r llwybr yna, chi mewn perygl, mae'ch bywyd chi mewn perygl. Felly, beth sy'n gwneud Iesu'n wahanol? Sut mae Iesu'n gallu cynnig bywyd yn ei gyflawnder i ni? O'r trydydd peth fi eisiau ni nodi'r bore yma yw hyn. Mae Iesu yn cynnig roi ei fywyd droson ni. Mae Iesu'n cynnig roi ei fywyd drosto ni.
chi'n gweld, y cliw cyntaf ni'n cael am sut mae Iesu'n gallu cynnig hyn yw y ffordd mae'n siarad am ei hun fel drws. Mae'n swnio'n od, nag yw e? Y drws. Be mae hynny'n golygu? Wel, mae'n darlun digon syml mewn ffordd. Be chi'n neud trwy drws, chi'n mynd trwy ddo fe. Na'r ffordd. Ar ddiwedd yr oedfa, os chi eisiau mynd i gael paned a bisged, dyna'r ffordd. Ewch trwy'r drws. A mae Iesu'n dweud, fi yw y ffordd. Mae'n dweud mewn man arall, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, nid oes neb yn dod at y tad ond trwy fi. Ond os oedd e just i gweud mae fe oedd y ffordd, falle byddwn ni'n drysu ac yn meddwl i'n hun, wel, mae Iesu just yn rhoi esiampl i ni. Os fi eisiau bywyd cyflawn, fi just angen mynd y ffordd nath e fynd a trio bod yn fwy tebyg iddo fe. Ond mae Iesu'n gweud, na, chi angen rhywbeth mwy na hynny. Wrth i ni ddarllen ymlaen, mae'n dod yn hollol amlwg, dydy. Mae'r darlun yma o ddrws ar ben ei hun ddim yn ddigon. Mae'n sôn hefyd, mae fe yw y bugail. Y bugail da. Y gwir bugail. Y bugail ni angen, y bugail ni'n chwilio amdano fe. A sut mae'r bugail yma'n mynd i achub? Wel, trwy farw. Mae'n dweud e dro ar ôl tro, yn dydy. Adnod 10 eto. Rwy fi wedi dod er mwyn i ddynion gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. Mae fi yw'r bugail da. Mae'r bugail da yn rhoi ei einioes dros y defaid. Yna adnod 15. Diwedd yr adnod, rwyf yn rhoi fy einioes dros y defaid. Ac yn adnod 17, mae'r tad yn fy ngharu oherwydd fy mod yn rhoi fy einioes i'w derbyn eilwaith. Nid yw neb yn ei dwyn oddi arnaf, ond mae fi ohono fy hun sy'n ei rhoi. Mae gennyf hawl i'w rhoi, mae gennyf hawl i'w derbyn eilwaith. Be mae Iesu'n mynd i wneud? Wel, mae'n rhaid chi bod yn rili dwp i ddim deall e. Mae'n dweud e, tro ar ôl tro, mae'n mynd i roi ei fywyd. Mae'n mynd i roi ei einioes. Mae'n mynd i farw. Ond hynna, mae'n dweud bod e'n mynd i gymryd ei fywyd i fyny eilwaith. Mae'n mynd i farw dros y defaid ac yna atgyfodi. Yr unig ffordd oedd yr arglwydd Iesu Grist yn gallu'n hachub ni o'n crwydro, ein hachub ni o'n gelynion, ein hachub ni o bob un sy'n trial ein twyllo ni a'n harwain ni i ddistryw, oedd trwy farw yn ein lle a dod nôl yn fyw. Mwyn i ni'r bore yma gael bywyd yn ei gyflawnder, oedd Iesu yn barod i rhoi ei fywyd i lawr. Mae rhaid i ni ddeall hyn. Mae Iesu'n dweud, nid damwain fydd fy marwolaeth i. Mewn ffordd, does neb yn ei gymryd ei ffwrdd. Ie, pobl eraill nath ei ladd e, ond mae Iesu'n dweud, fi'n dewis hwn. Fi'n mynd o fy ngwirfodd. Fi'n fodlon. Fi'n rhoi fy mywyd. Perffaith. Dibechod. Glân. Pur. Cyfiawn. Hyfryd. Cyflawn. Fi'n rhoi e drostoch chi. Ar sut ni'n ymateb i hyn? Ond mae Iesu'n dweud bod e fel bugail di dod i achub, di dod i roi ei fywyd, mae di dod i alw. Mae'n galw. Mae'n galw'r bobl yma oedd yn gwrando arno fe. A mae'n galw arno ni y bore yma. Mae'n galw ar bobl yr Eglwys Newydd a Llangwynlais a Caerdydd a Chymru a gweddill y byd. Mae'n galw, dewch. Dewch ata fi. Dilynwch fi. Fi wedi dod mwyn eich harwain chi. Fi wedi dod mwyn agor y ffordd i chi. Fi wedi dod mwyn eich gwarchod chi, a'ch caru chi, a'ch bwydo chi, a'ch gwella chi, a rhoi bywyd i chi yn ei gyflawnder. Dewch. Na'r ffordd, dewch. Dilynwch. Dilynwch fi. Gai ofyn i chi, ydych chi'n clywed i lais yr bore yma? Ydych
chi'n clywed llais yr arglwydd Iesu Grist trwy ei air, trwy ei ysbryd glân yn gweithio yn chi y bore yma'n dweud dilyn fi. Paid bod fel dafad styfnig. Paid dewis mynd y ffordd dy hun. Dilyn fi. Roedd fi wedi dod mwyn i ddynion gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn wrth i ni orffen. Emyn amlwg iawn i'w ddewis. 2-3-3. Y bugail mwyn. O'r nef a ddaeth i lawr i geisio ei braidd trwy'r erchyll anial mawr. Ei fywyd roes yn aberth yn ei lle. A'i crwydrad hwydd i alwyd arno fe. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda phob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.